So welcome student to this fifth session on centrifugal pump, and in this pump session we will be dealing with priming, NPSH and cavitation. So what is priming? It is very simple. It is just filling of suction pipe casing of the pump and portion of the delivery pipe up to the delivery valve. Why it is to be done? Because we want to drive out the air filled in this pocket. We don't want to leave any air pocket in this area. Otherwise, it will result in poor delivery of the liquid or water. Why it happens so? Because the pressure generated in the pump impeller is directly proportional to the density of the medium in contact. So if air is the density medium in contact, who is having very less density, then it will not develop sufficient suction pressure. So we are driving the air out and filling it with water. Water having very high density as compared to air will be able to create sufficient suction pressure to lift the water from the sump. आता या पिक्चर मध्ये सुद्धा बघूया. सिंपल आहे एकदम. इथे बघा या केसिंग मध्ये आणि या सगळ्या भागामध्ये हवा आहे. त्यामुळे आपण जर हा इम्पेलर असाच फिरवला तर या हवेला हा बाहेर फेकेल, पण या हवेची डेन्सिटी कमी आहे आणि त्यामुळे इथे निर्माण होणारं सक्शन प्रेशर एवढं पुरेसं नाही आहे की ज्यामुळे हे पाणी या संप लेवल मधून खालून असं वर खेचता येईल. त्यामुळे आपण काय करणार आहे, हा सक्शन पाईपचा भाग, हे केसिंग आणि डिलिव्हरी व्हॉल्व पर्यंतचा पूर्ण भाग हा पाण्याने भरणार आहे. इथे असा एक प्रायमिंग पोर्ट असतो जिथून आपल्याला पाणी आतमध्ये टाकता येतं आणि इथे एक व्हेंट पोर्शन सुद्धा दिलेलं आहे. या व्हेंट मधून ही हवा ही बाहेर पडते आणि अशा प्रकारे हा सगळा पोर्शन आपण पाण्याने भरलाय आणि मग जर आपण पंप चालू केला तर तो सफिशियंट सक्शन प्रेशर डेव्हलप करतो आणि पाण्याला वर खेचतो आणि त्यामुळे सतत पाणी हे बाहेर सुद्धा फेकल्या जातं. त्यामुळे सेंट्रिफ्युगल पंप चालू करण्याच्या आधी प्रायमिंग ही सगळ्यात महत्वाची प्रोसेस आहे. मग प्रायमिंग कसं करतात, तर त्याच्या 3 प्रचलित पद्धती आहेत. वी कॅन डू इट मॅन्युअली or by using vacuum pump, jet pump or ejector, and there are self priming pumps also. Now see the manual priming method. As you can see here, there is a funnel and you can manually pour water inside this funnel which will go and fill all this portion. You can see the air vent wall here. So when we will pour the water inside the suction pipe casing and the part of the delivery wall, the air will be driven out through this air vent and all this portion will be filled with water, and hence we will not have any difficulty in getting the discharge. So this is the manual priming method. See, we want to remove the air from this area. We want to remove air from this area. So what we can do, we can attach a vacuum pump here and the suction side of this vacuum pump is connected to the delivery valve, just below the delivery valve, and whenever we will start this pump, it will suck the air from this portion and will lift the water in this particular portion, and then when we will start the centrifugal pump, we will get the satisfactory discharge. So we can use vacuum pump, reciprocating kind of pump, and its suction line is connected to the main delivery line of the centrifugal. Next, we can use a jet pump. See here, here is a overhead tank filled with water and it is connected through a pipe to the suction pipe inside which there is a nozzle. So what we have done here, the water is flowing through this nozzle. Venturi kind of principle we have used here. So when it comes out of the nozzle, it creates a suction pressure here, and that's why due to that suction pressure the water is lifted or sucked from the sump level, and then this water and this water both goes into the eye of the impeller and then into the delivery pipe again and into the tank. So some portion of the
water available in the delivery pipe or delivery tank is used here to dry out the air. So mind well, the nozzle is so designed that the jet outside the nozzle, the pressure is less than the atmospheric pressure, so it is possible to suck water from the sump. So this kind of arrangement is used here. So we are using jet pump to prime the centrifugal pump. Or we can have a ejector also. See here, ejector is provided. So here also with this ejector, the air is driven away and water can be sucked from the sump. And same thing we are doing here. Water is driven away and no air pocket is left inside the casing. So we can use ejector also. Then we have self-priming pump, because manual priming or this kind of priming is not possible everywhere. Manual priming is suitable for small pump, but where the pump location is not accessible or the big pumps are used and we cannot manually prime it, so we want that there should be some automatic priming method. So in we have some certain pumps where such kind of provision is made. See, this is the typical self-priming pump available in the market. It looks like this, and inside here the figure shows that inside there is a construction in which water is already stored, and the same stored water is used for priming when we are going to start the same centrifugal pump next time. In this figure you can see a commercially available self-priming device, which consists of an automatic air exhauster like vacuum pump. So here this design comes with the inbuilt vacuum pump. So such pumps are also available. So you just need to start the pump. The vacuum pump will remove the air from the suction pump and suction pipe and the casing, and the priming is carried out. See here again, in this construction we have this space available here. So we have provided the area in which we can store the water. So now see, the pump is not running, but water is available inside this cavity. So when we will start the pump, automatically this portion is filled with water, and that's why it will create a sufficient suction pressure and water can be lifted from this suction pipe. Only for the first time we will have to prime it manually, but then onwards we need not to prime this pump every time we start the centrifugal. त्याच्यामध्ये एअर सेपरेटर सुद्धा येतात, म्हणजे पाण्याचा फ्लो चालू झाल्यानंतरही त्याच्यात काही प्रमाणात एअर ही ट्रॅप्ड असू शकते. ही एअर जर काढून नाही टाकली तर कालांतराने आपल्याला जो सप्लाय मिळतोय पाण्याचा, जी डिलिव्हरी मिळते ती सफिशियंट मिळणार नाही आणि पंप बंद होईल जाईल. त्यामुळे इथे तुम्हाला एअर सेपरेटर अशी रचना दिसते. हे जे पाणी आपल्याला मिळतं यातून हवा ही वेगळी काढून बाहेर पाठवल्या जाते. इथे तुम्हाला दिसतंय की या पाण्यामध्ये जी एअर मिक्स्ड आहे, इथे हा सेपरेशन चेंबर आहे, त्याची बाहेर काढून टाकलं जाते आणि अशा पद्धतीने जे एअर पॉकेट्स याच्यामध्ये राहिलेले असतील ते सबसिक्वेंटली काढून टाकले जातात. नंतरची टर्म आहे एनपीएसएच. एनपीएसएच म्हणजे काय? त्याचा लॉंग फॉर्म आहे नेट पॉझिटिव्ह सक्शन हेड. त्याचा अर्थ असा आहे, द मार्जिन ऑफ प्रेशर ओव्हर द व्हेपर प्रेशर ऍट द पंप सक्शन नोझल इज नेट पॉझिटिव्ह सक्शन हेड. किंवा दुसऱ्या शब्दात सांगायचं तर एनपीएसएच इज द डिफरन्स बिटवीन सक्शन प्रेशर स्टॅग्नेशन अँड व्हेपर प्रेशर. व्हेपर प्रेशर आपल्याला सगळ्यांना माहित आहे. पाण्याला जर आपल्याला वर खेचायचं असेल तर आपल्याला सक्शन प्रेशर म्हणजे बिलो ऍटमॉस्फेरिक प्रेशर क्रिएट करावं लागतं. पण हे आपण कुठपर्यंत क्रिएट करणार? तर आपण व्हेपर प्रेशरच्या खाली जाऊ शकत नाही. त्यामुळे एनपीएसएच ला आपण या पद्धतीने सांगू शकतो की जे काही सक्शन प्रेशर आहे मायनस व्हेपर प्रेशर, ही जे काही व्हॅल्यू आहे ही पॉझिटिव्ह असली पाहिजे अर्थातच. तर जी काही ही व्हॅल्यू आहे त्याला आपण म्हणतो नेट पॉझिटिव्ह सक्शन हेड. पीएस म्हणजे काय? तर स्टॅग्नेशन सक्शन प्रेशर ऍट दी पंप इनलेट
विथ द पंप रनिंग अँड पी व्हेपर म्हणजे व्हेपर प्रेशर. बघूया हे एका फिगरच्या माध्यमातून. हा पंप आहे, हे इथे इनलेट प्रेशर आहे, समजा हे P1 आहे आणि आपण इथून पाणी वर खेचणार आहे. हे पाणी तर ओपन टू ऍटमॉस्फिअर आहे, त्यामुळे याच्यावर ऍक्ट होणारं प्रेशर हे ऍटमॉस्फिरिक प्रेशर आहे. या पंपची हाईट ही HS आहे, म्हणजे इथे P1 प्रेशर आहे आणि या लेवल पासून याची हाईट HS आहे. या पाईप मधून वाहणारं पाणी त्याची व्हेलॉसिटी V1 आहे. आणि लक्षात ठेवा, इथे जर प्रेशर P1 असेल आणि प्रेशर हेड P1 बाय रो जी और P1 बाय W एवढं असेल, तर हे सक्शन प्रेशर किंवा सक्शन हेड मायनस व्हेपर प्रेशर हेड शुड ऑलवेज बी ग्रेटर दॅन ऑर एट दी मॅक्स इक्वल्स टू 0. व्हेपर प्रेशरच्या खाली जाता कामा नये. गेलं तर काय होईल हे आपण बघूच, पण हा जो डिफरन्स आहे हा पॉझिटिव्ह असला पाहिजे. आता इथे जर आपण नीट लक्षात घेतलं की सपोज P1 इज द मॅक्सिमम suction pressure that we can allow here, then we can see that this PA is equal to this pressure head at this point plus this suction head HS plus याच्यामध्ये जी velocity आहे V1 square by 2G हे velocity head and याच्यामध्ये जे काही losses होतात HFS suction side ला होणारे losses. So PA by W can be equal to P1 by W V1 square by 2G plus HS plus HFS. म्हणजेच P1 ला आपण या पद्धतीने लिहू शकतो, P1 बाय रो जी इज इक्वल टू PA बाय रो जी मायनस V1 स्क्वेअर बाय 2G मायनस HS मायनस HFS. पण इथे आपण म्हटलेलं आहे की P1 बाय W मायनस PV बाय रो जी शुड बी ग्रेटर दॅन इक्वल टू 0 फॉर हॅव्हिंग पॉझिटिव्ह सक्शन हेड. याचाच अर्थ NPSH इज इक्वल टू PA बाय रो जी मायनस V1 स्क्वेअर बाय 2G मायनस HS मायनस HFS minus PV by rho g. Now see here in this figure we have this water surface here. So this much head is available, but we cannot go beyond the vapor pressure. So if you subtract vapor pressure from the atmospheric pressure, now this much is the useful pressure at the surface minus the friction losses, because the friction losses is going to be there while sucking the water through suction pump, suction pipe. And of course we are having this suction lift HS here, the height of pump impeller from the water surface. So this much also head we are going to subtract. Now if we subtract all these things, vapor pressure, losses and the static lift, then this much difference is available. This is nothing but net positive suction head which is available. It's a positive suction head available. I can see we can have these kind of arrangements. We can have the positive head at the suction of the impeller or negative head as shown in pair at the impeller. So if positive head is already available, now you can see this is the suction head and this is the delivery head, and the total static head is the difference from the sump level to delivery level here. So this is the static head available. Now in this thing, the suction, the sump level is below the center of the impeller. That's why the total static head is available is from this side to this side, summation of these two. So here again same thing is shown here. So we have negative head here because water is sucked from the downward side. So negative head is available, and in this case the positive head is available. So this much is the energy available to move the fluid. But in this case, when we have to create suction pressure, so only this much energy is available for moving the liquid. Now this figure shows that again we have positive head here. So this much head was available, out of which we have spent for this much for friction and this much for vapor pressure. So this much suction head is available, and the requirement of net positive suction head for the given pump, if this much is the requirement, so we can see the required NPSH is lower than available NPSH, so there is no problem of cavitation. This should be the case